махаббат қайда деме жүрегіңде, шапағат қайда деме тілегіңде, берекем қайда деме отбасыңда, мерекем қайда деме көп қасында, ай күнім қайда деме аспаныңда, байлығым қайда деме бас жағыңда, қайғы-мұң қайда деме қас қағымда, тірлігім қайда деме таң атқанда, ырзығым қайда деме жаратқанда, жұлдызым қайда деме маңдайыңда, ұл қызым қайда деме өн бойыңда, бұлағым қайда деме тау маңында, бұлбұлым қайда деме бау бағыңда, жауларым қайда деме шалғайыңда, бақытым қайда деме жан жарыңда, базарым қайда деме балаларыңда, ажарым қайда деме тағдырыңда, шырағым қайда деме шаңырақта, тұрағым қайда деме қабір жақта, жұмағым қайда деме